Oke, selamat siang. Saya akan coba pasang kabel power, ya, kabel power untuk mesin karbu. Kita lihat tutorialnya seperti ini. Kita amankan dulu posisi kabelnya. Pasang, kita arahkan ke sini. Nah, inti posisi kabel di sini. Ini dua ke head, satunya ke karburator. Oke, kita akan coba aplikasinya. Pengaplikasiannya oke, seperti itu. Nah, coba kita pasang busi dulu. Oke, pertama-tama kita buka busi dulu. Nah, busi sudah terbuka. Kita pasang di sini. Sekarang mudah karena emang kita bikinkan khusus untuk yang ke busi. Nah, setelah yang di busi terpasang, dah aman. Terus kita pasang ke area head. Nah, ini mesinnya mesin MP mono ya. MP mono kita ambilkan dari kabel head dan kabel manifold karena arus panasnya. Oke, untuk kabel yang out 1 saya pasang di head atas ini karena emang dia minimnya baut. Kalau saya ambilkan dari mur tube ini, karena itu berpengaruh dengan karet yang di bawah, makanya nggak safety, yang jadi kendor karena arus panasnya. Oke, untuk kabel yang out 1 saya pasang di head atas ini karena emang dia minimnya baut. Kalau saya ambilkan dari mur tube ini, karena itu berpengaruh dengan karet yang di bawah, makanya nggak safety, yang jadi kendor. Saya pasang di sini dan satunya saya pasang di manifold. Intinya dapat head yang menciptakan panas, yaitu head dari panas. Untuk satunya ke busi ya, terlihat. Nah, sekarang kita pasang yang kaki. Posisinya seperti ini. Oke, sudah terpasang ya. Nah, kaki sudah terpasang. Kita arahkan yang lebih free biar enggak dengan body. Oke, sudah terpasang. Rangkaiannya seperti ini, plus minus dari baterai. Batangnya ada di sini, naik ke atas, murah ambil di sini. Nah, karena ini karbu KLX memakai mesin MP mono.
Nah ini seperti ini. Untuk ngambil groundnya keluarnya di 3, beda sama injeksi. Kalau injeksi keluarnya cukup 2, hanya ground ke mesin atau ke head sama ke busi. Sekarang kalau karbu 3, ke ground 2 dan ke busi 1. Oke, ini sudah terpasang. Nanti kita coba hidupkan dulu. Kesimpulannya tidak ada yang dirubah untuk kabel-kabel kelistrikan utama ya. Kabel bodinya itu nggak ada yang dirubah, kita nggak ganggu apapun. Keluarnya di 3, beda sama injeksi. Kalau injeksi keluarnya cukup 2, hanya ground ke mesin atau ke head sama ke busi. Sekarang kalau karbu 3, ke ground 2 dan ke busi 1. Oke, ini sudah terpasang. Nanti kita coba hidupkan dulu. Kesimpulannya tidak ada yang dirubah untuk kabel-kabel kelistrikan utama ya. Kabel bodinya itu nggak ada yang dirubah, kita nggak ganggu apapun, hanya ngambil dari arus listrik dan ke ground. Jadi jangan takut nanti CDE nya gampang rusak atau kiprok gampang rusak, karena tidak ada ngaruh ke sana, tapi fungsinya ini menstabilkan dan luar biasa hasilnya. Kita coba hidupkan. Oke, kita hidupkan. Ternyata hidup, masih normal, nggak ada masalah. Hidup pun normal, masih utuh normal, tidak ada masalah apa-apa. Oke, dan besok kita tes di jalur off-road. Nanti reviewnya seperti apa di jalur, nanti saya bikin videonya lagi untuk review ya. Intinya hasilnya seperti ini. Oke, udah. Sepertinya enak nih, dari suara seperti enak. Dari suara aja seperti enak. Malah saya sendiri yang pakai motor ini sepertinya beda gas-gas saya. Dari langsamnya juga beda, kayak Ajib. Oke, kita tunggu video reviewnya besok. Oke.